Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen e Let's Play. An wëllkomm bei Folg Nummer 15. Majo, lescht Kéier si mer jo just hei stoe bliwwen. Mär hate jo u sech eemol een, zwee, dräi Wettbewerb hei fäerdeg gemaach vun der Schéinheet. An jo, elo ass mol Erkunde Herzhofen. Ok. Waart, wéi gesinn eis Pokémon aus, wa mer scho mol hei sinn? Ok, nee, déi si voll. Ähm, ech géif soen, da gi mer mol an d'Arena. Oh wow. Okay, Barry war ja schon hei. Okay, sie ass net hei. Ähm, ich weess schon net méi, wat se virdrunner gesot hat. War ech schon an der Kierch? Wat war dat doten hei? Muss bereien. Hm. Ech wäert jo awer elo bestëmmt net mussen ähm, wéi soll ech soen, e méigen Rang hei kréien, fir dass hatt einfach sou optaucht. Okay, dann mol einfach mal eng Kéier einfach nach eng Kéier Wettbewerb. Wéi gesot, net dass ech villäit dat nach muss maachen. Okay, Feier géint Waasser. Ja, schued. Mir hunn do ee verpasst. Voilà. Ass et dann dës Kéier? Oh, schued. Keng Ahnung. Ech si mer onsécher, dass et dat war. Vläit ass se och einfach nëmmen am Park. Déi eng Madame wollt eis hei elo nach Musek aginn. Ah nee, do ass just kachen. Okay. Nee, nee. Och net hei. Hm. Ech gläich wierklech net méi weider. Hei ass dat eent. Hei ware mer jo scho mol eng Kéier. Schlëmmst ass, ech erënnere mech net méi wat et mer lescht Kéiers gesot huet. Ah, okay, naja, top. Wéi war dat elo jetzt? Ok, da geet scho mol direkt lass an de Kampf mam Barry. Also, ka fies sinn. Ja, effektiv, dat ass guer keng sou domm vum Barry. Mais voilà, trotzdem. Oh, Vampiro Level 26. Cool. Offenlegung. Wat war dat schon méi? Ah, u sech ass déi Attack mega praktesch. Dat kann ee jo u sech duerno Barrièren oder Scanner, wéi gesot, jo, drun hënneren, dass se iwwerhaapt aktiv sinn. Wär u sech wierklech net schlecht, mee ech, ech traue mech awer net. Wéi gesot, den Déngen ass, dat ass eng normal Attack, en plus, ja, wéi gesot, ja. Flipprin, da op wat kënne mer wiesselen? Einfach hei op de Luxus. Ah, fort ass en. Top, Luxio Level 23, Kleinstein Level 24. Oh, probéiert Finale ze léieren. Nee, definitiv net. Ah, Finale ass ëmmer esou eng Attack, wou ech absolut guer net weider kann. Kommt dee mam Roselia. Mir setzen einfach mal hei Flammenrad an, dann ass en och direkt fort. An als nächst Ponita, do wiessele mer dann eriwwer op de Kleinstein. Top. An Zubat Level 22. Wien sech dann iergert. Na gutt, dat. Oh! Mega! Eise Zugang entwéckelt sech. Top, lo hu mer Goldbab. Okay. Hm. Ech mengen net, dass dat Begib dich nach Schleider. Okay. Äh. Ech verstinn dat net. Dat heescht hee mécht déi eng Arena an ech kréien se net gemaach. Dat heescht ech wäert mussen iergendzwann erëmkomme fir déi Arena ze maachen. Wat? Nach eng Kéier de Wee kucken. Ok, mir kënnen entweder hei erof goen an hei erop oder esou. Hm. Wat wëllt hei? Trostu. An hei ënnen Weideburg. Hm, gutt Fro. Komm mir ginn einfach Richtung Trostu. Pokémon Züchter. Bitch, ja, warte, das mache ich auf Kleinstein. Ah, Prudax Level 22. Oh, Seestral, ma natierlech. Ähm, hm. Stern. Voilà, a mir hunn hei den Züchter besiegt. Top. Oh cool. Mir kruten 3 Stickeren. Staravia. Na Mann. Dat. Top, Chalil ass Level 22. Hoppa, nee, komm mal net ze no. Oh, wou geet iwwerhaapt hin? Da komme mer bei d'Beemecher. Doppelkampf. Voilà, maache mer hei mol e gudden Doppelkampf. Okay. Top. Äh, Brüller. Hm. Nee. Okay. Hallo. Dankeschön. Tipps fir Trainer. Wat kënnt? Ah, okay, ja. Was ist das? Ein Turm ist nur noch eine Ruine. Okay, a mir kënnen näischt do aktivéieren. Okay, ja. Okay, da wäerte mer iergendswann mol erëm dozou zeréckgräifen. An hei? Cool. Hu mer direkt hei esou e Mini-Pilz fonnt. Ok, eng Statue. Ah ja, an hei komme mer just mam Bus, äh, mam Bus, äh, mam Vëlo erop. Wat hu mer hei? Oh. Dat ass eppes Spezielles. Na, wat kënnt hei? Na, Zubat. Ah, ech hat dat komplett vergiess. Na wat, mer heelen dech nom Kampf. Voilà. Na, bis elo konnt een dat alles evitéieren. Okay. Oh, lauter Mobile. Na top, Vampiro Level 27. Okay. Ech maachen nach d'Item. Fußtritt. Okay, wat kënnt elo? Okay, en Traumvogel. Ja, dann ech géif soen, da kënne mer probéieren et ze fänken. Okay, nee, dat mécht ze wéineg Schued. Okay, déi Attack geet och net, stëmmt. Dat ass jo eng physesch. Ähm, hm. Ja, vielleicht wär elo Flammenrad. Hoffentlech ass et elo net ze vill. Okay, top. Genee richteg. An? Ah, schued. Ja, wëll einfach net dra bleiwen. Ech weess net, mir probéieren et nach eng drëtte Kéier. Wann e bei der drëtter Kéier net dra bleift, dann ja. Okay. Na top, Kleinstein Level 25. Ah, top, an en entwéckelt sech, stëmmt jo. Top, elo hu mer Georock. Okay. Okay, dat ass komesch, déi dote Plaz hei. Okay, danke schön. Scheint e Schutzband. Ah, dat ass praktesch, e Schutzband. A wat a wat seet déi niewendrun? Am TM 96. Ah bon. Ok, dat heescht mär kruten u sech elo vun hir Stärke. Ah, an si weess awer och leider net méi wat fir eng Arena. Net schlëmm, net schlëmm. Ech mengen elo hu mer dann Stärke. Voilà, iergendswann, wa mer eng Arena besiegt hunn, wësse mer et, dass et dann déi war. Jo, hatt huet eis u sech e Schutzband ginn. Dat ass mega praktesch, well wéi et do steet, wa mär et dem éischte Pokémon ze droe ginn, dann tauche manner Pokémon op, also wëll Pokémon op. Ah, da kënne mer u sech elo erausgoen. Oh. Okay, net schlëmm. Dann hu mer hei nach e Kampf. Ah, en huet en plus jo sou deen, oh cool Jackett awer, also respektiv Gilet, en Garados, an dann huet se, gesäit mega streng aus, an dann huet se Pi. Ah, okay, wat kënnt dann elo? En Traumvogel. Komm mir probéieren deen elo anzefänken. Vläit léisst en sech och besser afänken als deen aneren. Oh. An. Top. Einen Traumvogel gefangen. Mega. Zitt de Pokédex dann iwwer den. Okay. Text. Nee, äh, ja, PC. Si ass richteg schéin. Ok, maja da gi mer eraus. No, ok, schued, leider scho fäerdeg. Eise Partner, de Reservoir, net vergiessen, 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen et huet Iech gefall, falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!